Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October pa 8 nyi, 8 nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 ma, ka naˉ 24 te 28 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ lehˬ mvuhˇ htiˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ chaw oˇ ve htaꞈ behˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, Yaˍkoˆ htaꞈ behˇ maˇ g'aˇ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tcuhˉ htaꞈ dawˆ piˇ leh, Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tcuhˉ jiˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw oˇ ve ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, mvuhˇ htiˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Ngaˬ Yaˍkoˆ meh ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ g'a k'awꞈ kuˬ. Nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ behˇ daꞈ leh g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ hk'a g'a yuˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, maˇ tiˆ tuˬ cawˬ tawˇ a tiˆ tuˬ hpawnˬ sha k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ g'a yehˇ k'o, maˇ shiˍ ve chaw k'o, ngaˉ k'oˆ k'ai leh shiˍ ve chaw k'o, duˇ caˇ k'ai ve tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. 1568 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Scotland mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ma Mary hpfuhˆ ve awˬ lawn aꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ hawˉ yehˬ htaꞈ baˬ taˉ leh g'a hpaw k'ai ve yoˬ. Yawˇ hpaw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ma ceh tiˉ g'a pfuhˇ ve k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ lonˉ, piˉ k'oˍ shehˉ k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ lonˉ teˇ caˆ paˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ oˇ ve chi maˇ moˍ hk'awꞈ ca meh naˍ maˇ shiˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 350 hk'awꞈ hk'e maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve guiˇ toˇ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpiˇ laꞈ kaˇ laˇ hpu mvuhˇmiˬ lo ca gu-e ve yoˬ. Lucy tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ma leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi England mvuhˇmiˬ lo ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca guiˇ gaˬ taˉ-oˬ ve k'oˆ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˬ tuˬ awˬ pon mawˇ piˍ keu hawˇ kuiˬ shaiˍ hk'aw lo ca nyi vuiˬ ve teˇ yanˇ, co hk'e le ve g'oꞈ pa teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ teˇ maˬ jeꞈ hpiˇ-e te leh, leh jeꞈ mui du-e kuiˬ teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma le k'oˆ hawˉ laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ oˇ ve nyi leh oˇ ve chaw maˇ hk'aˆ teh ve mo jaˇ-oˬ k'oˆ leh, 1 shilling, 1 shilling ceh vuiˬ ve yoˬ ceˇ. England mvuhˇmiˬ ve shilling k'oˆ k'o awˬ yaweh hpu yaweh hpehꞈ ve naˉ, 1 pound kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve hpu yaweh hk'e ceh vuiˬ ve yoˬ. Chi ve yawˇ huiˉ nehˬ hk'a lehˬ yuˬ k'ai leh dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, chi ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu ve shaiˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca tsuhˇ baˬ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh k'ai ve hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ oˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ yuˬ-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ ma ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ shaw-a law lo ceˇ. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ nehˬ na nyi piˇ ve Lucy leh awˬ chawˇ htaꞈ chi ve hk'awꞈ g'a-e laˇ ve le. Chi ve lehˬ ponˬ laˬ htaˇ, jawˇmawˇ ma Mary pfuhˇ k'ai taˍ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve shehˉ k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ hk'awꞈ g'a ve le tehꞈ na nyi htaˇ, oˇ chi ve, oˇ yaꞈ k'aw beuˆ yaꞈ k'aw hpeuˇ lo yaꞈ k'aw jaˇ lo mawˇ piˍ keu hawˇ kuiˬ lo ngaˬ hui awˬ hk'aw leh dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon vuiˬ taˍ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ k'awꞈ pehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ huiˉ nehˬ htaꞈ lehˬ dollar 25,000 laꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Mawˇ piˍ keu hawˇ kuiˬ shaiˍ awˬ hk'aw lo chi taw taw awˬ hpfuhˇ taˆ cheˇ maˇ lawˬ hk'aˆ jaˇ ve jawˇmawˇ ma ve k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ cawˬ ve kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ maˇ shiˍ leh, 1 shilling hk'e ceh hawˇ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a g'aw htaˇ, maˇ keunˍ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ keunˍ ve pa taw yawˇ maˇ g'a ve, Lucy leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a keunˍ ve pa taw yawˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon chi maˇ keunˍ k'o maˇ g'a law. Maˇ ca yuˬ puiˉ k'o maˇ g'a law. Awˬ bon chi g'a keunˍ ve chaw ceh g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ keunˍ ve chaw ceh tiˉ g'a ve, maˇ keunˍ k'o maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh maˇ g'a maˇ cuˇ g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa lehˬ Iˉcaˆ meh ve, yawˇ ve awˬ e lehˬ Reˍbeˍhkaˍ meh ve. Iˉcaˆ leh Reˍbeˍhkaˍ lehˬ heuˆ daꞈ ve 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ kaꞈ, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'oˇ peˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve, maˇ cawˇ daꞈ g'oˇ peˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha geh na nyi htaˇ chaw ceuˬ nyiˇ ceuˬ lonˉ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ tuˬ ve, Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ leh awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yaˇ paw la ve awˬ viˉ paˍ chi awˬ mui buiˇ-ehˍ nyiˉ-ehˍ hpehꞈ pa taw yawˇ htaꞈ Iˉsawˇ tehꞈ meh piˇ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi hpuˉ-ehˍ nuˇ-ehˍ daꞈ jeˬ hpehꞈ pa taw yawˇ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ meh piˇ ve, awˬ pa Iˉcaˆ lehˬ Iˉsawˇ htaꞈ haꞈ leh, awˬ e Reˍbeˆhkaˍ lehˬ Yaˍkoˆ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ heuˆ gaˇ ve, awˬ bon g'a heuˆ gaˇ ve k'oˆ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ te la ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ chi kaꞈ yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e le, awˬ pa awˬ bon naꞈ k'o awˬ viˉ paˍ ceh tiˉ g'a tuˬ ve law. Awˬ nyi paˍ awˬ bon maˇ naꞈ, awˬ viˉ paˍ ceh naꞈ ve. Yaˍkoˆ chi awˬ viˉ paˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Chi pa teˇ nyi htaˇ gaˬ leh caweh yoˬ. Yawˇ nawˆ shiˍ caˉ teh ve teˇ hkui awˬ viˉ paˍ shaˍ bawˆ k'awꞈ la leh awˬ meuꞈ jaˇ leh nawˆ shiˍ lawˬ caˇ ve, Maˇ caˍ piˇ, Yaˍkoˆ chi. Nawˬ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ maˇ piˇ laˇ k'o maˇ pehꞈ laˇ k'oˆ leh, Iˉsawˇ kaꞈ awˬ meuꞈ jaˇ pa taw te maˇ lawˬ leh awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ ma te g'a-e tehꞈ k'oˆ leh, awˬ nyi paˍ geh nawˆ nyiˉ teˇ hkeh pa ca-e ve. Chi hk'e te aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ pa kaꞈ a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ, awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ, caˇ tuˬ ca gu-e tehꞈ k'oˆ ve, Iˉsawˇ chi shaˍ ca bawˆ-e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ e chi, awˬ e chi aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ e chi Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Iˉsawˇ hk'e le te heˍ leh awˬ bon ca yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te awˬ bon ca yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Iˉsawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Iˉsawˇ chi Yaˍkoˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh Yaˍkoˆ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'uiˇ hpaw-e ve, g'uiˇ hpaw-e leh yawˇ hpaw-e kuiˬ, yawˇ zuhꞈ a kuiˬ teˇ kaˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tehꞈ miˬguiˬ dawꞈ-a ve go lonˉ teˇ maˬ yaꞈ la ve, oˇ ve hk'aw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ taˇ taˇ yaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha oˇ kaˬ lo chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ geh chehˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ ve, Yaˍkoˆ kaꞈ nawˇ la htaˇ oˇ chehˇ kuiˬ chi G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo k'oˆ leh haˉ pui duˇ te leh tuˉ tanˇ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ Beˍteˍlaˆ tehꞈ meh piˇ, Beˍteˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve yehˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e te leh yawˇ ve awˬ e ve awˬ nyi paˍ Laˍbaˍ geh hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ leh Laˍbaˍ geh k'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ maˇ muiˬ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ nyi ma. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ hk'awꞈ awˬ maˇ muiˬ leh g'a ve awˬ viˉ ma hpehꞈ pa taw, yawˇ awˬ nyi ma k'awꞈ g'a tuˬ po teˇ pawˆ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ maˇ k'awꞈ muiˬ leh teˇ chi awˬ hk'awꞈ maˇ muiˬ leh awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'a ve, awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ geh ve awˬ ceˬ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ hpehꞈ la ve, Yaˍkoˆ pa taw Laˍbaˍ paw sha la ve htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ shiˉ k'awꞈ pehˍ htaˇ yawˬ ehˉ naˆ hkeuꞈ ve leh aˉ chi ehˉ bvuhꞈ tcuhˉ-e ve teˇ hpaˍ chi Yaˍkoˆ ve k'oˆ htaˇ, chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˍbaˍ ha lehˬ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ chi ehˉ kaˆ dawˬ kuiˬ lo suhˆ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ piˇ leh oˇ kaˬ lo awˬ shawˍ chaw htaˇ paw la ve yawˬ ehˉ chi awˬ naˆ ehˍ hpehꞈ la leh, aˉ chi ehˉ chi bvuhꞈ tcuhˉ ehˍ hpehꞈ la leh hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˍkoˆ ve tiˉ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ, Eˇjiˇtuꞈ maˇ heˆ, oˇ Haˍranˍ mvuhˇmiˬ lo te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ, hk'a g'a te leh ca yuˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, chi ve htaꞈ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ hk'e te ca yuˬ tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ ve k'o, awˬ lawn peu G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ teˇ maˬ tiˉ k'o loˍ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ leh awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ teˇ maˬ Yaˍkoˆ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma k'o meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ shehˇ shiˍ hk'a shuˍ, nawˬ mvuhˇmiˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve ka tiꞈ chi htaꞈ Yaˍkoˆ vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve ka tiꞈ chi vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve k'o, oˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ hk'a peu-eˬ 1260 maˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'aw teˇ hk'awꞈ k'o 365 maˬ cawˬ k'o, aˬ laˬ hk'e teˇ nyi k'o shehˆ maˬ maˇ heˆ k'o awˇ maˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ a shu shiˍ le, oˇ ve htaꞈ a shu vawˆ ciˇ a le. Maˇ shiˍ ve chaw k'o ngaˇ k'oˆ k'ai ve yoˬ. Shiˍ ve chaw k'o hpeuꞈ caˇ doˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw maˇ henˇ yuˬ a k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ, a hk'e le le G'uiˬsha ve ka tiꞈ lehˬ laˇ laiˉ laˇ laiˉ hpehꞈ k'ai chehˇ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, teˇ nyi ve awˬ i jaˇ-oˬ ve shehˆ maˬ awˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui paw sha gaˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aw biˇ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yaˍkoˆ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tiˉ mehˆ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ k'awꞈ te ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ lawˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa k'o, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ co-e htaˇ yeˬ hpaˍ taˆ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aˇ tcuh laˇ k'o, ngaˬ awˉ lawˉ peu ca haꞈ la ve teˇ g'aˇ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve, yawˇ bon lawˬ ve hk'e le yeˬ hpaˍ taˆ htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve, ca haꞈ la ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ miˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o lehˆ toˆ caˆ ve, ngaˬ hui k'oˆ a ve, yaw a ve, dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a hpehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hk'a hpehꞈ hk'a g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ loˍ tuˬ ve yoˬ. Te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ. Awˬ viˉ paˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, maˇ g'a hk'a g'a te yuˬ ve Yaˍkoˆ chi le. Awˬ viˉ paˍ geh nawˉ nyiˇ teˇ hkeh te awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ lu yuˬ ve tiˉ maˇ heˆ. Awˬ viˉ paˍ naꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon kaꞈ awˬ pa geh teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ te yuˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ piˇ a ve ka tiꞈ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ puˍ geh lo cawˬ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ kaꞈ yawˇ ve tiˉ hpehꞈ la tuˬ yawˇ k'awꞈ te yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ heuˆ taˍ ve awˬ miˇ ma yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ Raˍhkeˍlaˆ awˬ puˍ piˇ a ve Leˉaˍ ceh pa taw, Raˍhkeˍlaˆ kaꞈ hk'a g'a teˇ pawˆ suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ meuˍ leh k'awꞈ te yuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law taˍ ve yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw ceh ca dawˇ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Maˇ heuˆ maˇ g'a maˇ cuˇ hk'a g'a uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh co caˇ leh te yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi taˇ hkuiˇ htaˇ, beh daꞈ ve k'oˆ ve a shu naˍ maˇ shiˍ. Beh maˇ g'aˇ ve pa taw, pfuhˍ tcuhˉ aꞈ yuˬ k'ehˆ piˇ a kaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ laˇ sheˍ ceˇ. Ha hpehˇ laˇ awˬ mvuhˇ htiˇ la yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o maˇ hpehˇ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ a shu le Yaˍkoˆ, yaꞈ nyi taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a meh tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ beh daꞈ leh g'aˇ peuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ maˬ maˇ g'a maˇ cuˇ awˬ bon htaꞈ hk'a g'a ca yuˬ ve chaw, Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yaˍkoˆ lehˬ, awˬ viˉ paˍ geh hpaw tawˆ e htaˇ awˬ k'u nyi yoˬ. Veuꞈ k'aˇ teˇ cuˬ ceh, hkuiˉ nuˆ teˇ ceh ceh awˬ to k'awˇ lehˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˇ g'aˇ Leˉaˍ geh leh awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ, Raˍhkeˍlaˆ geh leh awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ, k'o yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ 12 g'aˇ, yaˇ chi ma ma g'a e laˇ ve leh hk'a leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ paˍ caˍ ma kaꞈ hk'a biˇ g'a ve paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ bon htaꞈ ca ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh cawˬ ve, G'uiˬsha geh g'a ca ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ, G'uiˬsha geh ka tiꞈ hk'a dehꞈ te taˍ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a dehꞈ co caˇ leh te tuˬ loˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi ma hpawˇ co ha hpawˇ loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ ve pa taw, haˉ ca yuˬ loˍ awˬ bon htaꞈ Yaˍkoˆ hk'e hk'a g'aˇ ca yuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ pa taw leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha geh g'a ca tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh ka tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le ngaˬ hui coˇ caˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ peuˬ. Awˬ bon jaˇ chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuh shawˉ teˇ naꞈ bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Sunday school liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˇ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve leh yehˬ k'a bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve hk'a gaˬ bon ca ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi ma hpawˇ co ha hpawˇ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'a chiˇ aꞈ leh hk'a tanˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon yehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo jiˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ hkuˆ nyi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ nyi, awˬ bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ peuˬ leh, yaꞈ nyi hk'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ daꞈ G'uiˬsha geh biˇ ve keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.